Us xqakomon arin wanko sa' li jun chik li video sa' li qakanal de YouTube. Bueno, aquí naqaj leer si laa'ex suscritos sa' inkanal, pues mare nakepatz' k'a' chi nak'ulun notificación naj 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 taqsin video chankex tana es porque YouTube kixk'ex actualización ja'an nawaj kotzb'al cho'q eere kuaj tinkotz eere chan k'a' chi nawulak notificación es porque makaril ch'ina campanita kuay arini aran kuan kinb'an todos max kuan chaq li junxil pero como YouTube kixk'ex actualización naj kuan kuan chik b'an personalizado aran nak'utun ch'ina campanita arini k'a' chi t'ek'anq je notificación najulak re li video naj oqej taqsin video matk'utun ta naj yooko chi taqsin video pero laa'at si taawaj wulaq a notificación naj yooko chi taqsin video ta ch'ina yab' sa' li campanita arani aran najye todos personalizados o ninguno chan k'emaq sa' todos warani hoy si nak'utun ch'ina campanita naj ek'anq naj la'o yooko chi taqsin video naj kuan qab'an todos junil li notificación junjun chi video yooko chi taqsinkil li kok' b'icheb' malaj li junil qacostumbre la'o laj q'eqchi' aran wulak re la notificación laa'at YouTube tiake que Misael 502 acaba de subir un video cha'aq aran k'emaq sa' todos maak'a' te'k'uxla junil laa'at suscrito sa' inkanal a'in es gratis ka'ajwi' gratis junil laa'at taakil video gratis maak'a maak'a' taasach laa'at ka'ajwi' nawaj kotzb'al eere jun chik si laa'at ka'ajwi' taawaj rab'inkil junil junes kok' b'icheb' kok' b'icheb' k'a' nawaj nakawil tana li junjun li jalan chik li video pues naqataqsi sa' li kanal a'in taak'e sa' lista de reproducción kuay chi tzuuli lista de reproducción taak'e sa' lista de reproducción aran kuan junes junes li kok' b'icheb' li xqataqsihomeb' sa' li junjun chi kanal a'in kuan chi junil junil li b'ich jarub' li qataqsihomeb' laa'at taawaj rab'inkil junil maak'a' maak'a' pausa tk'e riib' ink'a' jalan chik li video tk'ut k'e sa' li sa' li sa' lista de reproducción b'ar xqak'e anaqwan taak'e sa' Q'eqchi' Guatemala ut aran tk'ut junil li kok' b'icheb' waraneb' li junil kok' b'icheb' li jarub' xqataqsihomeb' aran tatruuq taawab'i junil li kok' b'icheb' sa' Q'eqchi' ta taak'e o malaj taawaj aleatorio kuay aleatorio si'nin maj taawaj chik en fila taak'e sa' ch'ina kaq nak'utun kuay chaseeb'al taak'e play aran ut aran k'ut re chi junil li junil li kok' b'ich qataqsihomeb' us b'i' utzilal ut maji' naka b'anu suscribir aawib' sa' li kanal a'in k'eru kawiib'eb' b'anu suscribir aawib' gratis gratis laa'at taakil li junil li qavideo li junil la'o qacostumbre la'o laj q'eqchi' arin taakil ka'ajwi' ja'an nawaj kotzb'al eere us raj naq xetaw li ru pero ninpaab' naq xetaw li ru li junil li k'aru xqaye k'emaq sa' campanita sa' todos ut aran k'utunq chi junjun chi video us b'i' cheril eerib' toj sa' jun kutan chik.